Раз, два, три. Ёлашка гори. Интернет сетевинненге ыытыллар ёлка онюрдаргар күрәгәй белләре бит. Күрәкпет үз арас анал атынан ыытыллар. Бастыгыннан ретро-игрушка былыргы ёлка онюрдарын хартыска төһәрән ыытагыт. Иккиһинән оригинальная игрушка ёлка онюра бәя илетиттен оңуга болохта. Үсүһүнән символ года. Теленер 2-нче себеби сыл героя Огос онюра. Кыттыйын усунус билмәһәк соковай төлөбүрү агыс 964 400 сүрбе 5 95 92 нөмерге ыйтагыт. Кыйлактарга туһу сурук сәбәй бәләх туттарылар. Түмүк аксыны 29 күнүгәр таксар. Билсир нөмергет агыс 964 410 бүйөн 4-1. Келенер 2-нче сүрбеби сылынан әгәрдәлебит.